An bhfuil drathar nó drathúr agat? Atá drathar ar bháin agam, Mitchell is anam dó, agus Bert drathúr agam, Hayley agus Carly is anam dó. An mhaith leat an scoil seo? Déanta na fírne, ní hát níon an scoil seo go mór lampasa. Ní cead agat é seo dhéanamh, ní cead agat é sin dhéanamh. Tá sé go fásach ar na riara, tá tú cosúil na prisúna an seo. Cá raibh tú ar do léinn an saoire an bhliain se caite? Bhí mé go dtí Canada. Bhí an sport agam i Canada. Bhí mé in Toronto. Bhí mé ag Uber i Gampa Sari. Rinne mé rúpa dúirt de nuas leis na páistí óige. Bhí an crac agam. Tá súil agam dul ar ais an sin an saoire se thuigin. Cad a dhéanam tú mar caitheamh aimsire? Is íomhán an sport a dhéanamh. Tá mé ar an rugby na scoile. Is maith lom freis an dul amach le mo thairde, go dtí bailí a chlia. Is maith lom dul go dtí na siopaí nó scanán a óil. Cad iad na hábhar a dhéanam tú? Déanam, Mata, Birla, Star, Acnamaíocht, Gnó, Anraincis, Gaeilge agus Gaeolaíocht. Agus cad iad an tábhar is fearr leat? Is fearr lom Gnó, ba bhá lom a bheith i mar Gnó, ba bhrá lom bheith ag obair le mo dheaid, Tá acnamaíocht go simúil agus tá muintir banthall go spreagúil. Cad a dhéanamh tú tar éis na scoile? Bhfuil an dul go dtí chláiste na tríonóide. Ba bhrá lom Gnó a dhéanamh an sin tá súil agam, bes a dhéanamh. Ba bhfuil lom taistil a dhéanamh freisin. Ba bhrá lom an domhan a acu. Béidir go rácaí mé go dtí India, níl a is agam fós.